Hai guys, bertemu lagi dengan kita FANTUB. Kali ini kita mau unboxing mainan Uno Stackoi. Ini Uno yang model stack ya. Ini Fatima ngapain lagi? Shoo. Jadi nggak kelihatan nih teman-temannya. Iya, teman-teman di rumahnya. Oke. Nih mainannya kayak kartu Uno ya. Kalau misalnya kayak kalian tahu kartu Uno Stackoi ini peraturan Stackonya sama kayak Stacko pada umumnya. Cuma dia ada lambang yang kalau masing-masing lambang diambil itu akan menentukan apa gitu. Cuma karena Amira nggak ngerti nih, jadi mainnya kayak Uno Stackoi pada umumnya aja. Ntar aku yang jelasin. Nah ya, sekarang langsung kita buka. Kita mainnya salah-salah aja apa-apa. Iya. Oke, kita buka. Ini udah ada yang jatuh dikit. Yuk, jeng. Waduh, jatuh-jatuhan. Ya udah yuk kita langsung buka, ntar kita susun ya. Ini kayak kartu Uno. Ini guys. Ini banyak ya balok-balok ya. Mau langsung kita susun aja yuk. Yuk, kita susun. Dihancurin lagi. Yuk kita mainan yuk. Aduh, cepetan Amira buat balok yang satunya lagi. Yuk kita pertama sweet dulu. Amira pertama. Pemain yang pertama menentukan yang mana yang harus diambil. Oke. Ya. Oke. Misalnya Amira mengambil merah nomor 4. Berarti pemain yang kedua harus mengambil nomor 4 atau warna merah. Nih, 3 merah ini bisa diambil karena dia merah. Terus 4 hijau yang ada di sini bisa diambil karena merupakan nomor 4. Oke, sekarang itu. Sekarang Abang. Biru juga bisa. Ya. Pemain yang mengambil taruh sini dulu ya. Pemain yang mengambil ya ini salah nih. Abang. Ini kok Abang? Salah naruh. Pemain yang mengambil nomor ungu yang kayak bulat kotak kayak bertambah ini berhak menentukan warna selanjutnya. Nih ya. Lalu kita bebas mengambil nomor apa aja. Kalau kita mengambil balok yang ini, warna apa aja, nomor apa aja. Misalnya 2. Entar dulu. Iya. Oke, Amira. Kan Abang dulu. Abang ngambil warna apa? Abang udah ini, cuma abang nentuin warna selanjutnya.
mau mengambil nomor 2. Nomor 3. Itu Tiga. aku 2. Iya. 2 tapi hijau. Ini 3 tapi hijau. Nomor 3 kuning. Hati-hati karena ada yang udah mau jatuh di sini. Jatuh. Selamat. Selamat cuy. Oke, sini. Oke, 3 biru. Apa? Kalau yang jatuh kalah ya, seperti biasa. Seperti biasa. Ya kok goyang-goyang tau kan? Goyang-goyang. Goyang-goyang. Bikin tegang. Oke, taruh situ. Sekarang Ya Allah, ya Allah, ya Allah. abang mau mengambil ini. Jatuh nih. Kalau yang mendapat ini tanda silang ini berarti pemain selanjutnya tidak boleh jalan. Artinya aku lagi. Oke. Oh, itu silang. Silang. Iya, tanda nggak boleh. Itu tanda nggak boleh. Ya udah, Amira nggak boleh jalan ya. Habis itu kalau yang mengambil nomor ini yang balok yang bergambar ini boleh mengambil 2 balok. Mau lagi dong. Aku juga ngerti 2 baloknya maksudnya begini 1, 2 atau habis ngambil ini 1, 2 gitu. Nggak tahu sih. Ya udah, aku mau ngambil yang itu aja. Yang habis ngambil ini 1, 2 gitu aja. Oke, pertama ini. Ih, badan. Tadi aku mau ini tahu. Sama yang ini. Saya jatuh ya. Oke, sekarang ganti warna lagi. Sekarang siapa? Ya abang lagi. Oke, kalau mengambil ini berarti misalnya yang tadi gilirannya begini, misalnya Fatimah, Amira, Nabil. Jadi Nabil, Amira, Fatimah gitu. Jadi muter, misalnya muter lagi gitu. Oke, sekarang Amira. Kalau berdua tetap Amira aja. Apa sekarang Amira? Tadi abang udah combo banyak banget. Awas, hati-hati. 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 Guys, tadi videonya kepotong ya. Ah, maaf. Jadi kita ulang lagi ya. Yuk. Padahal sebenarnya tadi Amira kalah. Yang pas tadi aku bilang lagi hati-hati. Ya, sweet, sweet, sweet. Yes. Amira menang. Aku nomor 3 merah. Wuh. Guys, jadi aku. Ya oke.
Wah, menegangkan sekali. Wah. Saya mau yang aku biru atau bukan ya? Biru aja. Biru yang Amira kalah lagi. Amira kalah lagi. Amira kalah. Ah, elah. Amira kalah. Kali ini kerekam, oke. Alhamdulillah wa syukurillah. Sekarang kerekam. Si Amira nangis. Ah! Nangis. Nangis di pinggir jalan sana. Biar ketahuan sama orang-orang. jadi aku Kesimpulannya ini seru banget peraturannya ini apa kayak Uno ya. Ini permainan Uno. Misalnya kalau kalian punya kartu Uno pasti tahu lah. Ya kalau ngambil apa jadi apa kalau yang permainan apa yang itunya apa pemain selanjutnya ini apa seru banget ya. Udah. Jadi kalau mau ngelihat apa harga atau keterangan atau kualitasnya silakan cek di deskripsi yang ada di bawah ya. sekian dulu ya. Jadi video sekian dulu ya, ini. Jangan lupa subscribe, Like dan share video